Oke, selamat pagi tamang-tamang. Di pagi ini katong akan melakukan kegiatan yang mana katong akan melakukan aksi penggalangan dana untuk katong punya basudara orang Kariu yang sementara ini ada di Aboru. Jadi, katong setelah dari sini, katong langsung ka katong punya titik kumpul di Mardika. Kurang lebih seperti itu, mungkin ada yang Bu Mike mau tambah? Oke, siap, tamang-tamang semua. Ikutin terus katong perjalanan. Oke, siap. Sakabena. Ini bukan cuman seputaran di Ambon, tapi katong langsung akan ka Aboru di besok hari. Oke, siap? Siap. Siap. Sakamena for Kariu. Bless. Halo guys, katong tadi su kaluar, cuman katong berhubung katong lupa katong pung tamang satu orang. Jadi katong baru baku dapa dia ni. Korea Selatan. Sementara katong ada mampir ke Alfa untuk katong ambil karton, karena memang tadi katong su minta di sana tapi seng ada to, di Lateri seng ada karton, jadi katong ada mampir sebentar di Alfa untuk ambil karton. Oke, jadi katong su sampe di katong pung titik lokasi yang mana nantinya katong akan melakukan aksi penggalangan dana di sini, yaitu di Ongkoliong. Jadi katong mulai start dari Ongkoliong sampe nanti titiknya terakhir di Sakamena for Kariu. Bless! Oke guys, sekarang katong mau bilang terima kasih par katong punya penjaga keamanan, yaitu Kapol. Iya. Iya. Dan sekarang katong akan lanjut ke lokasi berikut. Mau tahu di mana? Tanya dia. Silakan ikut. Jadi, abis ini katong mau beranjak di tempat selanjutnya, tapi beta seng iko. Ada perwakilan dari MBD, jadi mantap. Sakamena. 10.000. Willy, ada 10.000 nggak? Pinjam dong. Ada. Guys. Lokasi mana, Jo? Sungguh manis lawang ICU, ibu bapa punya anak kos. Oke guys, sekarang katong su berada di lokasi berikutnya, yaitu di Transit Passo. Katong ada masih tunggu yang lain, jadi mungkin sadiki lama, jadi nantikan katong pung video selanjutnya. Oke. Oke, basudara, sekarang lokasi kedua katong su abis. Lokasi kedua di Transit Passo, katong sekarang su abis kumpul dana, jadi lanjut sa. Jadi katong sabantar, katong pulang ka rumah, katong berdoa, habis berdoa. Oke, basudara samua, tadi katong sudah melakukan katong pung kegiatan, yaitu aksi penggalangan dana di lokasi pertama, yaitu di Mardika. Katong Katong mulai start tadi dari Ongkoliong dan katong finishing di tempat Speed Mardika e. Lalu lokasi kedua katong ambil di Pasar Transit Passo. Dan sekarang su selesai. Itu di belakang sana. Katong selesai ini jam kurang 5 menit, jam 4. Jam 4 sore, lalu tadi katong mulai deng doa, katong juga tutup deng doa. Jadi, beta minta Kaka Michael untuk pimpin katong dalam doa. Selesai dari itu mungkin baru katong makan dan lanjut. Mari, saudara semua, kita berdoa. Bapa dalam Kerajaan Surga, kami mengucap syukur Tuhan dan pagi, siang, hingga sore hari ini Engkau masih setia. Sakamena for Kariu. Bless! Jadi total penggalangan dana katong di hari ini berjumlah 2.332.000, dan sebentar malam jam 7 katong akan belanja barang-barang sembako. Oke, sekian, terima kasih. Oke guys, tadi katong selesai dari Terminal Mardika dan Transit Passo. Sekarang katong akan lanjut di lokasi yang terakhir, yaitu di katong pung kompleks BTN Latiri 2. Oke, gas. Maida. Minta apa? Minta apa? Iya, oke. Kemarin beta ada, itu kan pertama-tama beta ada bohong suara par Mama Ida. Iya. Ya, kebetulan Mama dong juga kan dari sana. Dari sana. Iya. Nah, ini tadi katong su dari, katong tadi di. Iya, nah. Iya, pegang tangan dulu, satu-satu. Oh, baik. Iya, nah, iya. Abor. Dari katong pung. Iya, nah. Iya, nah, sayang. Iya. Oke, ini kenal. Iya, nah, sayang. Iya, nah. Iya, nah. Iya, siapa ini? Mama ada satu lagi. Iya, nah. Kebetulan nih, katong dari komunitas, lalu dari pagi katong su jalan dari jam 11. Iya. Katong start mulai dari Mardika, katong sisir dari Ongkoliong sampe Tamta Speed. Iya. Lalu terakhir katong di Transit, lalu pas katong, oh iya, kemarin beta ada suara, biar katong bajalan di lorong ini sa. Iya. Tapi seng ke atas lai. Seng ke atas. Angkatan muda pun juga ada, jadi katong mungkin di lorong ini sa. Banyak lai su peduli pada sana. Dan makanya terima kasih banyak, iya, karena memang katong su kasi bantuan juga ke sana. Nah, lalu juga kasi sekedar. Banyak-banyak ya. Terima kasih. Amin, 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 amin. Banyak. Iya, nah. Iya, iya. Oh, salamat, Tuan. Selamat sore, kita. Selamat sore. Berapa saya ada? Oke. Ini kasih jam ini. Asik. Ya, makasih, Kakak. Ya, terima kasih, Abang. Pica. Tahan, tahan, tahan. Itu tambah troli sa. Ambe, Eca ambe troli satu dong. Oh, ini. Ih. Udah kah? Ini dia dulu. Berapa meter? Beta su. Bahan cabai merah. Ini kotor memang ya, ini. Bung, sini. Jadi, basudara dong samua, ini beta pung basudara gandong Jemot, Endi, dengan Weldo. Weldo yang usul untuk pake 50 dari sini untuk ke uang bagadang, bali roko dengan kopi, par dong mo bagadang sampe pagi, par jaga barang kasiang. Karna berhubung tampa tidor full, jadi VIP pono jadi. 5.30 pagi, katong su bangun. A1. Depok A1. A1, ada yang seng mau bayar. Depok A1, Basri Sangaji. Weh, talor tiga, bae-bae, kawan, nih. Tiga, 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 tiga sini. Taruh tiga sini. Oke, sekarang katong ada di pelabuhan Passo sambil menunggu speed. Katong santai, karena memang katong cape tadi malam, katong seng tidor, jadi demi katong punya bansos, bantuan sosial. Oke, basudara, sekarang katong su sampe di Aboru. Katong perjalanan dari Passo Pante sampe di Aboru, terus katong su sampe. Aboru bagus, eh. Sekarang katong mo gas ke gereja untuk ketemu Bapa Raja. Oke, saudara. Mari kaka antar pa mama sana. Tuh, iya. Langsung ke makanan tubuh. Apa namanya? Siap. Jadi tadi katong ketemu dengan Bapa Raja. Bapa Raja sangat-sangat bersyukur dan berterima kasih atas apa yang katong Sakamena lakukan, apa yang katong buat. Puji Tuhan, samua diterima dengan sukacita, dan untuk basudara orang Kariu, Sakamena for Kariu. Bless. Bless. Bisa aja, bisa aja. Kalau memang nanti baku dapat, jang lewati muka, beta seng kasi suara. Memang batul katong. Bagi, Pak, ada anjing tuh ya, kan? Salah tuh. Mana? Ini kah? Rey punya, Rey. Kenal. Kasih mari. Katong dari komunitas Sakamina, katong mo ucap terima kasih paling banya par kaka laki-laki deng kaka parampuang. Samua di sini deng segala baik, seng ada yang bisa katong balas. Mungkin katong cuma ucap terima kasih, lalu Tuhan berkati kaka dong. Nanti Tuhan yang balas kaka dong bae. Cuma mo bilang dangke banya-banya su tarima katong, su lia katong. Skarang katong mo pulang, katong pamit dari kaka laki-laki deng kaka parampuang. Mungkin itu saja. Lalu sebelum katong kaluar dari rumah ini, beta minta kaka Mike jua yang berdoa par katong. Ada salah-salah kata, kaka dong keluarga minta maaf. Ini, nah, mungkin kalo ada yang kurang, kaka minta maaf. Dan semoga akang jadi cerita baik par dong. Amin. Bisa dong dapa ilmu hidup banyak di sini, walaupun cuma beberapa jam. Sama kami menaruh masing tugas dan tanggung jawab kami masing-masing di Ambon. Bapa berkati kami semua tanpa kekurangan satu apa pun. Berkati. Sakamena for Kariu. Bless. Ya. Siap. Kau. Back to Ambon, bro. Back to Ambon. Please. Awas, dong pung barang-barang ini ada lupa, jang sampe dong. Jalan, jalan. Jalan. Maju. Maju. Yo, maju, yuk. Oke, setelah satu hari di Aboru, sekarang katong akan kembali ke Ambon lagi. Welcome back, bro. Masuk di Aboru. Guys, guys, guys. Jadi, berhubung dia balong mandi, jadi memang harus pakiang barenang ke speed. Sandy, bagaimana? Aman, pokoknya di Aboru paling enak. Pokoknya the best. Bye-bye, bye-bye. Ya, hati-hati, hati-hati. Adi pegang atas bawah. Adi. Sabar ya. Ayo, Dadi, pegang di dia punya itu. Hati-hati, jang pegang bagitu. Aduh. Epin, bagaimana? Epin? Dia mau berapa gunung Nona sa? Back Ambon. Nanti sama ini. Si gua buru. Sampai baku dapa di dalam. Dia tuh dari kemarin. Kemarin siang. Dia mau jadi tuh. Oke guys, katong sekarang sampe di Passo. Jadi sekarang katong mo pulang ka rumah masing-masing. Au, jang panggil akang dulu, kang. Mina, anjing nama, Mina, Mina, Mina. Anjing nama, Mina. Oke, basudara samua, katong su ada tiba di Ambon, katong su menyelesaikan tugas dan tanggung jawab katong par bagi sembako dan barang-barang lainnya par basudara Kariu di Aboru, dan skarang katong su di Mabesa Kamena. Danke banya par basudara samua yang su kasi smangat pa katong, support pa katong. God bless you.